his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day as you. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireninso abale okondeka mwa Ambuye. Pano pa tilankhuleni Ambuye lero lachiwiri. Mawu a Mulungu amene akufuna atithandize kuti timukonde Mulungu, timudziwe Mulungu, ndipo moyo wathu upitirize kuonetsa kuti ndife mboni zenizeni za Yesu Khristu. Mawu athu oyamba alero akuchokera mu buku la mneneri Isaiah mutu wa 7 kuyambira ndime yoyamba kulekezera ndime ya 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Juliana Chanza kuchokera ku Our Lady of Help Parish, Moa, mu Diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wathu wabwino walero ukuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 11 kuyambira ndime ya 20 kulekezera ndime ya 24. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a buku la mprofeti Yesaya mutu 7 kuyambira ndime 1 kulekeza 9. Pamene Ahazi mwana wa Yotamu mzukulu wa Uziya anali mfumu ya ku Yuda, Rezini mfumu ya ku Siriya, ndiponso Peka mwana wa Remaliya mfumu ya ku Israeli adaza ku Yerusalemu kuti azathire nkhondo mzindawo, koma sadawugonjetse. Banja la chifumu la ku Yuda litamva kuti dziko la Siriya lagwirizana ndi la Efereimu, mfumu pamodzi ndi anthu ake omwe adanjenjemera, monga mmene mitengo ya nkhalango imagwedezekera ndi mphepo. Tsono chauta adawuza Yesaya kuti, tenga mwana wako Seali Yasubu, mupite mukakumane ndi Ahazi kumapeto kwa ngalande ya madzi yochokera ku dziwe la kumtunda, pa msewu waukulu wopita ku munda wa misiri woyeresa nsalu. Ukamuuze kuti achenjere, akhale phe, asaope, ndipo mtima wake usafoke chifukwa cha ukali wopsa wa Rezini ndi dziko lake la Siriya ndiponso wa Peka mwana wa Remaliya. Amenewa ali ngati zongofuka moto. Mfumu ya ku Siriya
ndi mfumu ya ku Efereimu apangana kuti akuchiteni choyipa. Akunena kuti tiyeni tikalimbane ndi dziko la Yuda, tikaliopse, tikaligonjese kuti likhale lathu, ndipo tikalonge ufumu mwana wa Tabere kumeneko. Komabe zimene akunena Ambuye chauta ndi izi: akuti zimenezo sizidzatheka, sizidzachitika konse. Paja dziko la Siriya limagonera pa likulu lake Damasiko, ndipo Damasiko amagonera pa mfumu yake Rezini. Kunena za Efereimu, zisanapite zaka 65 adzawonongedwa kotheratu, sadzakhalanso mtundu wa anthu. Dziko la Efereimu limagonera pa likulu lake Samariya, ndipo Samariya amagonera pa mfumu yake Peka. Mukapanda kulimbika pa chikhulupiriro chanu, ndithu simudzalimba konse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga oyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu adayamba kudzudzula midzi imene iye adayichitira zamphamvu zochuluka. Adayidzudzula chifukwa anthu ake anali osatembenuka mtima. Adati, uli ndi tsoka iwe Korazini, uli ndi tsoka iwe Betsaida, chifukwa zamphamvu zimene zidachitika mwa inu achikhala zidachitika ku Tiro ndi ku Sidoni, bwezi anthu ake atavala kale ziguduli nkudzithira phulusa, nkuonetsa kuti atembenukadi mtima. Koma ndikunenetsa kuti pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Tiro ndi Sidoni koposa polanga inu. Ndipo iwe Kapenawo, kodi ukuyesa kuti adzakukweza mpaka kumwamba? Iyayi, adzakutsitsa mpaka kumalo anthu akufa. Chifukwa zamphamvu zimene zidachitika mwa iwe achikhala zidachitikira Sodomu, bwezi mzindawo ukadalipo mpaka lero. Koma ndikunenetsa kuti pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Sodomu koposa polanga iwe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye akudzudzula ina mwa mizinda imene ikudzudzulidwa ndi mzinda wa Korazini, mzinda wa Betsaida, komanso mzinda wa Kapenamu. Mizinda imeneyi tikumva m'malemba oyera kuti Mulungu adayichitira zazikulu. Kodi ndi zazikulu zotani zimene Ambuye adayichitira mizinda imeneyi kuti ifike mpakana ponena kuti Mulungu akuyidzudzula, nkuchita kunena kuti uli ndi tsoka iwe Korazini, uli ndi tsoka iwe Betsaida, uli ndi tsoka iwe Kapenamu? Ambuye Yesu tikuona kunena kuti poyambira pomwe fundo imene akukhazikikapo ndiyonena kuti chikhala kuti zinthu zonsezi zidachitikira madera aku Tiro
madera aku Taya, madera aku Sodomu, bwezi atatembenuka mtima, koma Betsaida, koma Korazini, koma Kapenamu sadasunthike olo ndi pang'ono pomwe. Timaona kunena kuti poyambira penipeni dera lija la ku Kapenamu ndi dera limene kunali kwawo kwenikweni kwa Ambuye, ndipo malemba oyera amachita kunena kuti his own city, dera la Ambuye. Kumeneku ndi kumene Ambuye Yesu amapita kawirikawiri, kumeneku ndi kumene Ambuye Yesu amachita zozizwitsa kawirikawiri, kunalidi kwawo, monga momwe Mateyo amanenera pa Mateyo mutu 9 ndime yake yoyamba. Kapenamu inali dera la Ambuye. Komanso tikaona mzinda wa Betsaida, ndi mzinda umene unalinso ndi zabwino zochuluka zimene zimawayenereza anthuwa kunena kuti akhale pafupi ndi Mulungu, komanso azichita kufuna kwa Mulungu nthawi zonse. Timaona poyambirira penipeni kuti mu mzinda wa Betsaida Ambuye adachita zozizwitsa zazikulu, ndi kuja kumene Ambuye Yesu pa Marko mutu wa 8 ndime ya 22 mpaka na ndime ya 26 adachiritsa munthu uja wakhungu. Poyembekeza Ambuye adachiritsa munthu uja wakhungu, zimene anthu zimene kuti ziwasunthe ndithu. Komanso ku Betsaida ndi dera lija limene Ambuye adadyetsa chikhamu cha anthu, monga momwe timawerengera pa Luka mutu 9 kuyambira ndime ya 10 mpaka na ndime ya 17. Zimenezi zimene kuti ziwathandize anthu kuti asinthe. Komanso timaona kunena kuti dera la ku Betsaida kudali ophunzira atatu amene amachokera ku dera limeneli. Poyambirira Filipi amachokera dera limeneli, kachiwiri Andreya amachokera dera limeneli, kenaka Petro amachokeranso dera limeneli. Timazipeza pa Yohane mutu 1 ndime ya 44. Pa zonsezi zimene zidachitikira madera aku Korazini, pa zonsezi zimene zidachitikira madera aku Kapenamu, pa zonsezi zimene zidachitikira madera aku Betsaida, anthu amadera amenewa adali osasinthika iyayi. Ndipo lero Ambuye akubwera akunena kuti uli ndi tsoka iwe Betsaida, uli ndi tsoka iwe Korazini, komanso uli ndi tsoka iwe Kapenamu. Kodi chimene tikuphunzira mu uthenga wathu wabwino wa lero ndi chani? Choyambirira chimene tikuphunzira nkunena kuti madera onsewa akutchedwa kuti ndi atsoka chifukwa Mulungu adawachitira madera amenewa zazikulu zimene zimawayenereza kunena kuti angathe kutembenuka mtima. But they failed. Sadatembenuke mtima ulo ndi pang'ono pomwe. Lero Mulungu akupitirizabe kutichitira zokoma. Lero Mulungu akupitirizabe kutichitira zazikulu. Koma kodi tikusintha? Mwina pamene Mulungu dzanja lake likutifikira, ife ndi pamenenso tikusuntha nkumatalikirana ndi Mulunguyo. Mwina pamene Mulungu akutikhululukira, ife pamene tikuonjezera machimo ake, ife pamene tikuonjezera machimo. Lero Mulungu akuwayandikira anthu aku Kapenamu, koma iwo akumutalikira. Lero Mulungu akuwayandikira anthu aku Betsaida, koma iwo akumutalikira. Lero Mulungu akuwayandikira anthu aku Korazini, koma iwo akumutalikira. Lero Mulungu akuyandikira inu, mwina nanunso mukumutalikira. Lero Mulungu akuyandikira ine, mwina nanenso ndikulephera kumuyandikira, ndikulephera kutembenuka, mukulephera kutembenuka. Ndipo zimenezi ndi zimene zikupangitsa kunena kuti madera amenewa akhale madera amene ali otembereredwa. Mawu ake munthu wina otchedwa Richard Cecil adanena kuti who is the most miserable person? Akunena kuti the most miserable person is not found in a tavern. The most miserable person is not found in a brothel, but the most miserable person is found in the church. The one who from Sunday to Sunday sits on the benches of the church, listens to the word of God, but fails to get converted. Akuti munthu amene ali munthu womvetsa chisoni si munthu amene amapezeka m'mathaveni ayi, si munthu amene amapezeka m'madera amene anthu akudziwa kuti ndi ochimwitsitsa ayi. Akuti munthu womvetsa chisoni ni munthu amene amapezeka mu tchalichi la Mulungu ndi la Mulungu, nkumamvetsera mawu a Mulungu koma nkumalephera kutembenuka mtima. Mawu akenso Stephen Rossetti anatsindikanso zomwezinso mu buku lake la chimwemwe cha unsembe The Joy of Priesthood, kunena kuti ife amene Mulungu adatipatsa zinthu zochuluka, zochulukanso zimayembekezeka kuchokera kwa ife. The higher you go, the greatest you will tumble.
pamene ife takwera pamwamba, kugwa kwake kumakhala kugwa kumene kuli koopsa. Leronso Ambuye akunena kuti uli ndi tsoka iwe Korazini. Kodi anthu aku Korazini adalakwa chani kuti mpaka na Mulungu Ambuye achite kunena kuti muli ndi tsoka inu anthu aku Korazini, uli ndi tsoka iwe Korazini? Anthu aku Korazini vuto limene iwo anali nawo, it's faking conversion. Anthu amene amaoneka ngati kuti atembenuka mtima, koma kungotembenuka mtima mwachiphamaso. Anthu amene amaoneka ngati kuti iwo tsopano asintha mu zochita zawo, koma kungosintha mu zochita zawo mwachiphamaso chabe, mongonamizira chabe. Kamaona ngati kuti akumunamiza Mulungu osadziwa kuti akudzinamiza iwo eni. Izi zandikumbutsa zimene amafotokoza mayi wina, kuna kuti amuna anga amafuna ndithu atatembenuka atasiya kumamowa, koma amaoneka una kuti sakhala serious yayi. Chifukwa ulendo wina ataona kutina kuti mowa sikuwatandiza, adayamba kutenga mowa kumamenyetsa kukhoma. Iwe Gilini iwe ukundisowaitsa mtendere ndamene kundisokonezera banja langa. Iwe Stout iwe ndamene sokundithandiza kupangitsa kuna kuti samalipire school fees ya ana anga. Adalituma empty bottle amenewa kumamenyetsa kukhoma, akuti walapa watembenuka mtima. Koma atapeza mowa wina onena kuti ulimo, akuti iwe sizikukhudza nawo ukhale pambalipa tikambirana tikamaliza. Kuti munthu uyo akuoneka kuti akufuna asinthe atembenuke, koma zikulephereka, akungopanga fake conversion. Ndezi anthu aku Korazini zimenezo amaoneka ngati kuti atembenuka mtima, but they were faking conversion. Leronso masiku anonso mwina Mulungu kumatiuza kuna kuti muli ndi tsoka inu auje, because we are faking conversion. Kuoneka ngati tutatembenuka mtima tisadatembenuke mtima komwe, kumaoneka ngati mwatembenuka mtima musadatembenuke mtima komwe. Mwina tsoka la ku Korazini lingatokala tsoka langa, mwina tsoka la ku Korazini lingatokala tsoka lathu. Ngati Mulungu akufuna kuti mawu ake atisinthe, bwanji inu musinthike, bwanji nanenso ndisinthike. Amen. In your time, you make all things beautiful. In your time.